Mangra intine tau yang ora bitor khonga kho andora. Kon taka hosokli pura bin. Bisi burum na election phaipro boot check lai boot ni bagai bulai toklai boot rigging lama kasui bulai toklai mane abo tini salsa ni kogya phia ba taklai ni hai bias election Tripura hastin ni laiboma waisapan yakuna taklai bidan sabha Tripura hastin laiboma o je kirimasia angkha abo hai waisapan yakuna bharot hai ganatantra democracy ni desho omai tomorong belani wana masinjate kirimasia tamni bagai hingjaba election khanya je election commission ni je employee rok borong ni je officer rok borong se directly involved ningsiwo je boot no manipulate khanya ni boot hack khanya ni bagai omo hai waisapa na Tripura ni history ya khona je boot nana polling officer rok se khogui boot rinani nai tongu luko hamari nainani bagai samung ka hamkai thangnani bagai je police security rok rimani a police security borong se rokhok se bokhok ngai EVM machine khogoi boot 2 number boot hacking khanyani wo chubasui tongsibo obo tong mak laikha obo belaini wana masing jate kirimasi angkhau timiawo sungnu kha Tripura sai area o kwbangma amja EVM machine nosto deraja boot maria lewi tongu piaba je general area aro rokong gai mungsapano kebo bezal kari khane singsorop ka boot ungpaikha tomni bagi chini Tripura sa amja yo simi nongnana abo tom Tripura sa rongna singkrungna bagida Tripura sa rongni mangthaino kasuna bagida obo hai khaimani klaikha sungnuka komorpuloi EVM khogna naijabkha gulagati bu manjakha sutanmura chori lamu bo EVM khogoi kok banglai mani Kathalia Donpur BJP be CPM EVM sheklai borong hek kanya nai gari o bulai toklai inglaikha pani sagoro bo EVM machine no store room tlang yabade kubuni jagat langna nayo hinai chini borok aro thangi sengna nai mani borong no se security ro ulta bui togro bokro bakra phati dirikha Mangra intine tau yang ora bitor khonga kho andora. Kon taka hosokli pura bin. Belanya abo wana masya te kirimasya nijini samdai nijini hani bagai asakda chin borok rok nijini hauno sukruk jagai tonga tapano chin borok baksa khasi ako te bufur borong khasi bai boot ni bagai buibe thangjagai tongoi bebak Tripura sa amsayo simino machine nosto abuni bagai chobo jawab rina norongno paithago kaisa koksna busugo mia jorago Tripura sa amsayo je jaga boot khogjaka boot machine khulugjaka tlangi thangjaka joy jomari ji angkha abo hai jaga rogo je ngmani aro rogo teisa boot ngnan da dorkar teisa election ngnan da dorkar tomo nai norong tolo comment khai sabadi te u video no bebak Tripura sa no share khadi jotono saiman thong chim boro rogni tabuk phano baksani mokol kyogyakho tui kapal chona nai tonga tabuk bu khasi angai te khasi nan jora mangla sija baise di